Tripura hani mung gwnang netarokni mungwi samung sitra khainairok BJP ni adong Komol Joy Reang ni nogo thangwi butok khaio hwnwi kok siljakha BJP ni tangphang Komol Joy Reang ni nukhungni bororok. Aboni ulo Nepal Tila thanao butok khainairokni mungwi mamla khaimani salnwi saltam kai thangkha, mungsa tang bwthang naharjakya. Borokni kok silchamung wngkha, thanani bororokbo Tipra Mothani borok bai kwrwngjak tongo hwnwi. O patimung bwswk kubui eba tatal saimaya, nainaidi chini mangpili-o. Kaisa usok bai borok kaisa kesuri hai chalaijak hai, abo hai khe khna thanao, thana bisingo. Khe nichoi aro borok babu no chwng thang sai kha, ego bo negligence khai tongo chwngno. Tabuk jora twi. Kuno response riya? Response riya. Amtwi hai hwnkha khe bai kong nainai. Hwnkhe kaisa prosason to FIR khaimani PS ni borok babu thani o chwng FIR khaimani je din a FIR khaimani dino a je gotona dino Diwali ni kaisa chamung nung khaiye borok wnglaijak wnglaijak. Robibar, Sombar, Mongolbar. Tin din. Tin din tongkha. Omo hai wng tongkha ta. Khe medical report lakha, medical report ra thani bo aro bo normal khai tongo. Khe medical report thang joma rimo bo accept khaiya se hinwi sao khe. Hwnkhe bahai khe wngnai sina. Receipt copy bo riya chwng, FIR copy rimo bo receipt copy riya chwngno. Hwnkhe oro PS ni borok babu ni kisa golti tong. Ang khe aini muchungmani hwnkha khe ang phano nirdos, dusi wng tongkha, ano phano arrest khaidi. Tei kaisa phano dusi wng tongkha khe bono phano arrest khaidi. Kebono khajani kwrwi, kebono phikungni kwrwi. Jotono chwng dophani samung tangnairok, jotono chwng jonosadharonni samung tangnairok. Abo hai ta. Hwnkhe tabuk next year o bahai khe wngnai saimaya. Tabuk se o jora twi se omo hai khe khai tong khe, teibo se warning ri tong khe. Omo hai khe bahai khe wnglai sinai. Bahai khe chwng songothon khai mannai. Borok simi se raj khainani abo hai khe le gonotontro ni madhyome abo hai ang kuno din nuk phano nukya kho. Omo hai kuno din nukya. Gonotontro hwnkhe jotono odhikar tongo, jani jar hamjakmani tongo. Ang BJP khainai, tei kaisa oino party khainai. Chwngbo thansa nai bwle. Chwngbo chini dophani bagwino khlai tongo. Chwngbo thansa hamjago. Chwng thansa hamjakya abo kok ya, chwng thansa hamjago. Chini media hwnkhe aini bumung khe Komol Joy Reang, aini nok hwnkhe oro Nepal Tila permanent no. Khe ang kaisa chini BJP no ang hamjago. Hwnkhe age ang tongmani IPFT tongmani. Phano ang BJP bai khe dhormo ba bisebak ang hamjago BJP no. Ang bo hamjago thansa no. Mani khe chaliya, ang bo thansa no hamjago. Hwnkhe chini dophani bagwi chwngbo jonojati ni wngwi chwngbo samung khlaino tongo, develop khaino tongo. O develop khai thani o kwbangma chwngno chini oro BJP tei bishes kore chwng oro Nepal Tila o tei songothon khlaiwi tongnani motoliya. Chwng bai chwng omo hai chwng jonojati bai jonojati omo hai khe chini dophani bisingo omo hai khe wnglaikha hwnkhe party no bisi tolaiya omo hai khe wng tongo hwnkhe chwng ulo rok bahai khe hamkrai wngnai. Khe miya thangnai Robibar ni dino je 5ta ni gotona o omo hai hwnkhe chengra kisa thwnglaima hai se. Hwnkhe a chengra kisa thwnglaima jaga o bo mokolo kisa bini rukhani tamjani podo tong saimaya Donbajoi Reang. Bo bai twi kisa kok banglaikha Nepal Tila PS gandaro. Hwnkhe aro o ang cha nungna thangmani, hwnkhe cha nungna thang thani o kisa bung bai chengra thwnglaikha. Aro torko bitorko kisa kok salaikha chengra hai khe. Nogo phaiwi teisa haino hai yakung suwi nogo hapsinani hiye, borok hwnkhe bo aini gate ni baire o domki rikha ano. Khe ang sakha, "Naidi bai, ang nini nokni rangkhok puisa bo lachaya, nini nokbo bo nosto khlaima kwrwi, nwngbo kaisa political ni samung tang tongo, angbo kaisa political ni samung tang tongo, angbo kaisa dophani bagwi samung tang tongo, hamkrai naini tongo." Khe omo hai khe nwng samani chaya khe, nwng no se nokhor bidi. Norok tabuk BJP rok kuno khlai maya hi yak soi bukaui omo hai khe sao. Wngya khe ang uansukha omo nwng tei waisa jodi omo hai khe samung khlai kha hwnkha khe nwngno nogo hapsingwi nwngno bunai. Hwnkhe nwng ang gate khulokha, habwi se bukha ang gate khulokha jokhon tei ano wngko bunani naikha hwnkhe aini wngko buphang wngko gate berepmani bai ang protection ma khaikha, aini side ni wngko protection ma khaikha. A thani aro bo bai dumlai thani o. Tai kaisa circle ni tamjani neta hi sao, Nobin Chandra Reang, Mothani neta. Bo direct de ano, bo swkak khe swkak di. Ang kuno mana khe. Direct se attack khai. Direct se attack khai hwnkhe cycle chabi rok chokha mo dak tong jotono. Hwnkhe tei hwnkhe oro rogo tam tamai bukha. Hwnkhe omo hai khe swkang swkang bo omo hai gotona. Je Tipra Motha phaimani pore wngkha khe, 3 mas por por omo hai gotona wng tongkha hwnkhe chwng omo bahai khe dophani bagwi samung khai manya. Khe Nepal Killa motamuti no develop khai tongo tabuk. Je 18 hoite tabuk suk jora, tabuk je 22 jora twi, tabuk.